Ülekoormatud tervishoiusektoris on suurima koormuse alla jäänud Tallinna emad. Pole enam erakordne, kui kiirabibrigaadid seisavad tunde erakorraliste uste taga. Kiirabi ülesanne on jõuda ikkagi abivajaja nii kiiresti, see ongi kiirabi mõte. Aga kui selliste pseudoteemade tõttu kiirabi on seotud haiglate külge, siis me ei saa välja sõita sinna, kus me peaksime olema. Nii et meie jaoks on see väga häiriv olukord. Tallinna ühistransport saab õige pea juurde 15 keskkonnasõbralikku elektribussi. Tere õhtust, on esmaspäev 16. jaanuar. Toome teieni tänased Tallinna uudised. Pikad kiirabibrigaadidest moodustatud järjekorrad erakorraliste uste taga on Tallinnas saamas iganädalaseks nähtuseks. Koguni kolmandik patsientidest, kelle Tallinna kiirabi viib otse haiglasse, peavad kiirabiautos ootama üle ettenähtud ajast. Alles eelmisel teisipäeval seisis järjekordselt Tallinna kiirabi 23 brigaadist 13 haiglat erakorraliste ukse taga. Mõned brigaadid keerasid otsa ringi ja toimetasid viimases hädas patsientid Järvamaa haiglasse. Kiirabi ülesanne on jõuda ikkagi abivajaja nii kiiresti, see ongi kiirabi mõte. Aga kui selliste pseudoteemade tõttu kiirabi on seotud haiglate külge, siis me ei saa välja sõita sinna, kus me peaksime olema. Nii et meie jaoks on see väga häiriv olukord. Adlase sõnul tuleb keskmiselt igal kolmandal kiirabiga haiglasse suunatud patsientil oodata seal rohkem, kui on ette nähtud. Raskes õnnetuses kahjustada saanud väkilise terviserikkega inimene saab muidugi kohest arstiabi, kuid kes kannatab oodata, näiteks reieluuga eakas inimene, peab tõenäoliselt kootama. Isegi kui me teeme siia juurde paar kohta, no teine küsimus, kas meil selleks üldse mingisugune tööjõuresurss olemas, et noh, isegi kui meil oleks nagu voodit või voodikohta rohkem natukene, siis see ka ei lahendaks probleemi. Noh, et need kohad saaks nagu täidetud ja siis jälle tekib seisak. Nii et kogu see probleem sõltub sisust kogu süsteemi toimimisest. Novak ütleb, et ümmarguselt iga teine patsient, kes on omal jalal PERHi erakorralisse pöördunud, oleks saanud mure lahendada ka perearsti abiga, kuid ülekoormatud on ka perearstid. Me teame, et tervisetöötajate puudus on number üks probleem tervishoius üleüldse, aga see väljendub hästi nagu mingite erialade lõikes, nagu näiteks emoarstid. Muidugi infrastruktuur, eks siis emode mahutavus on probleem, sellepärast, et Tallinn koos ümberkaudsete valdadega on 600 000 inimest, eks siis see võibolla ei ole nagu enam nagu vääriline sellisele elanikkonnale. Murekohti on mitmeid. Järgmise sammuna on Terviseamet otsustanud alustada Tallinna haiglat üle järelevalve menetlust, et saada täpsemalt aru, kas ja millised lahendused vähendaks neid järjekordi. Tallinna linnatransport kuulutas välja riigihanke 15 uue elektrisõiduki soetamiseks. Eesmärk on jätkata ühissõiduki pargi keskkonna sõbralikele sõidukitele üleminekut. Esimesed elektribussid peaksid Tallinna jõudma 2024. aasta suveks. Tallinna linnatransport soovib soetada elektribusse, mis muudaksid pealinna ühistranspordi veelgi keskkonnasõbralikumaks, aga ka mitmekesisemaks. Hanke eesmärgiks on osta 15 elektrisõidukit, võimalusega soetada veel 15 bussi. Ka toimepidevuse mõttes on hea kasutada erinevaid energialiike, et nagu ka täna tegelikult ühistranspordi kasutaja teab, on võimalik siis läbi elektri kasutada trammi ja trolli. On meil gaasibussid, on meil diiselbussid, nüüd siis juurde tulevad ka elektribussid, nii et see annab meile suurema paindlikkuse ja võimekuse, kui mingisugune järjekordne kriis peaks meid jälle tabama. TLT eesmärk on viia kogu pealinna ühistransport hiljemalt aastaks 2035 üle heitmevabadele ühistranspordi lahendustele. Juba eelmisel aastal tehti samasugune hange, kuid paraku hüppas võitja viimasel hetkel alt ära. Elektribusside tugev külg on see, et nad on heitme- ja müravabad ning ka ülalpidamiskulud on väiksemad. Elektribussi eelis on ikkagi see, et ta on kaasaegne. Väga paljud linnad ju täna on läinud elektribussidele üle, aga praegu on arutelud käivad tõesti meil tegelikult ka trollituleviku üle, sest troll vajab investeeringuid. Meie tegelikult täna veeremi park ju busside näol on vanuse keskelt läbi 3,7 aastat, mis Euroopa mõistes me oleme täiesti tipus. Võiks rahulikult olla 5-6 aastat, nii et üldine seis on tegelikult väga hea. Linna liikluses on Tallinnas testitud 5 erineva tootja poolt pakutavaid elektribusse ning elanikud võtsid need sõidukid väga hästi vastu. Kui kõik läheb plaanipäraselt, peaksid esimesed elektribussid Tallinna tänavatele jõudma juba 2024. aasta suveks.
Tallinnas asuv Käo tugikeskus on Eestis ainulaadne sotsiaalkeskus, mis pakub tuge erivajadustega inimestele ja nende peredele. Täna käisime külas Käo tugikeskuse lastekeskusel, mis sai hiljuti enda hoovi uhihuue ratastooli kiige. Koos linna toega on Käo tugikeskus pakkunud sügava intellekti ning liitpuudega lastele ja täiskasvanutele sotsiaalteenuseid loovas ja turvalises keskkonnas juba 27 aastat. Viimase aja suurimateks arenguteks on keskkonnaruumide parandamine. Lastekeskuses rõõmustatakse aga äsja saabunud ratastooli kiige üle õuealal. Kuna meil majas 2/3 lastest on ratastoolis, siis nüüd on ka nende jaoks olemas hoovis kiik, mis on nende jaoks ligi pääsetav. Ehk siis laste vaba ja sisustamise mõttes on see kiik ikkagis nagu täiesti suur lisaväärtus. Käo tugikeskuse lastekeskuses on teenusel hetkel 34 last vanuses 7-18 aastat. Keskuses töötab 17 tegevusjuhendajat ja õpetajat. Nõudlus selliste teenuste järele Eestis ja Tallinnas on väga suur. Kui igal sügisel on uued lapsed, kes soovivad ka õppes osaleda ja kooliharidusteed alustada, siis on ikkagi kuskil 4, 5, 3 last need, kes peavad otsima omale ühe teise kooli või ja seal hulgas siis ka päevahoiuteenuse osutamise koha, sest meil ei ole lihtsalt ruumi, füüsilist ruumi ja võimekust rohkem vastu võtta. Milline näeb välja aga üks tavaline päev Käo tugikeskuses? Lapsed tulevad hommikul siia majja, lapsevanemad saavad minna tööle. Meie võimaldame lapsele siis kõik kogu päeva jooksul hoiu, nii söömise, hoolduse ja samas on siis lastel siin ka Käo põhikool, ehk nad saavad omandada oma haridustegevuse ja ühtesi on ka rehabilitatsiooniteenused siis kogu päeva sisse ära mahutatud. Seda me jälgime, et need kohti ei oleks piisavalt. Muidugi see vajadus kasvab ja seda me ka jälgime, et see oleks tasakaalus, et Tallinna lapsed saaksid teenusele Tallinnas, mitte mujal, aga muidugi see nõuab palju ressurssi ja mitte ainult raha, vaid ka inimressurssi ja oskusi ja kõike. Kui aastaid on Käo tugikeskus saanud rahastust ka Euroopa tugifondist, siis sel aastal jäi toetus tulemata ning linn leidis ise vajalikud vahendid. Nõmme linnaosa valitsus katsetab, kuidas jäätmeid innovaatiliste lahendustega kokku koguda. Töös on uudne idee, kus konteineri külge kinnitatud tehisintellektil põhinev sensor tuvastab konteinerisse pandud pakendid ning annab hinnangu, kas pakendijäätmed on ringlusesse võtmiseks sobivad või mitte. Konteinerite külge on paigaldatud QR-koodid. 6 Nõmmel asuvat avaliku pakendipunkti tähistati QR-koodiga, mis annab võimaluse elanikel pakendeid konteinerisse viies teha järelevalvet ja anda tagasisidet. Kui andur tuvastab, et konteinerisse on pandud sinna mitte sobiv jääde, teavitab sellest haldurit või korteriühistut, kes saab valed jäätmed välja võtta ja õigesse konteinerisse panna ning seeläbi vältida tühi sõidust tulenevat lisakulu. Pikemas plaanis suudaks andur mõõta ka konteineri täituvust, mis omakorda võimaldaks kokkuhoidu ja muuta tühjendusi harvemaks, kui konteiner veel täitunud ei ole. Oleme näinud ka nagu päris tulemusi selles, et inimesed ei tee nii tihti mingisuguseid tüüptiku ja inimesed on ikkagi väga aktiivsed. Mis need tüüppead on? No tüüppead üldiselt ongi sellised asjad nagu mingite suvaliste plastasjade panemine pakendikonteinerisse näiteks, et ongi inimestel on üldiselt selline raske aru saada, et mis see pakendikonteiner täpselt on ja et pannakse sinna näiteks mingit plastiktoole ja muud sellist asju ka, et tegelikult sinna lähevadki ainult siis pakendid. Möödunud aasta sügisene projekt Nõmme korteri ühistutes näitas, et linnaosa elanikud on jäätmete sorteerimise osas teadlikud, avatud mõtteviisiga ja valmis katsetama uusi asju. 2025 aastaks tegelikult Eesti riik on võtnud vastu nii-öelda lubaduse Euroopa Liidu ees, et 55% jäätmetest ringlusse võtame. Täna on see protsent 30 ligidel, nii et meil on väga palju minna. Iga omavalitsus, iga inimene indiviidina saab panustada, et meil mingit prügitrahvi ei tuleks. Aga siin võiks ju prügitrahvi ära teha. Ma vaatan, et siin on mõned kelgud on toodud kuskilt, mõned suusad, kuused ja muidugi konteinerid on täitsa täis. Inimestel ei ole puhugi jäätmeid panna. Kelgud nii kui nii siia konteinerisse minema ei peaks. Kuused samamoodi. Kuuse plats tegelikult linnaosa valitsuse korraldatud. Need kuused ise viime siit minema. Kui me nüüd vaatame siit poolt seda konteinerit, siis ta on täis.
kui me lähme teisele poole konteineri taha, siis tegelikult seal üllatust näeme, et mahub küll veel. Selle QR-koodi mõte see ongi, et kui konteiner on täis või näeme siin nii-öelda valesti sorteeritud asju, et sellest saavad inimesed kõik ise teada anda. Keskaegse Tallinna elust rääkiva filmi apteeker Melchior ideest inspireerituna korraldas Linnamuuseum eelmise aasta sügisel gümnaasiumitele seiklusmängu konkurssi. Võistlejatel tuli kirjutada oma äranägemisel stsenaarium. Noored lasid fantaasial lennata ja põimisid juurde ajalugu. Nüüd tehti võistlusest kokkuvõtteid. Konkurss oli žürii kinnitusel väljakutsete rohke. Mängu tuli panna fantaasia ja lisada juurde ajaloolist tõepära. Õpilased olid rikka Tallinna ajalooga lustinud ja töid oli põnev lugeda, kinnitas Kalamaja muuseumi juhataja Kristi Paatsi. Töödes oli salapära ja legende. Ma kujutsin ette, kuidas see liikumine siis selles mängus siin vanalinnas hakkab toimuma. Et väga toredasti olid nad toonud näiteks sisse kõrtsi, mida saabki võtta juba üles praegujas, kus on selline keskajastiilis kõrts. Et nad olid päris palju nagu mõelnud läbi, kus, kuidas, mida ja pannud tõesti päris palju fantaasiat sinna juurde. Et toonud tegelasi meie Tallinna legendidest nagu näkkid ja kummitavad naised. Ja mungad. Rocca Mare kooli ajalooõpetaja Ronald Juurma sõnul haakusid õpilased seiklusmängu stsenaariumiga kohe. See pakkus põnevust noortele endile kui õpetajale. Pakkusin selle niimoodi vabatahtlikkuse korras välja ja pakkusin ka hinnet selle juurde. Aga selle ülesande puhul oli minu mõelest nii palju kaasa haaravaid momente, mis kõnetas õpilast, kõnetas mind ja pani neid ennast tööle. Et seda protsessi kõrval vaadata oli päris tore. Konkursi võitjaks kuulutati Tarvastu gümnaasiumi mittetulundusühing Mõõgavennad. Teiseks platseerus sama kooli teine võistkond, kolmanda koha õivas Viimsi gümnaasium. Rocca al Mare kool sai ergutusauhinna. Tarvastu kandi noormehel Karl Ilvesel on suur huvi ajaloo vastu. Üleüldist ajalugu mulle huvi pakub, aga Eesti ajalugu tuleks kohe kindlasti nagu rohkem uurida ja sellepärast see teema huvi pakub. No tegelikuses oli mul rohkem huvi selle mängu tegemise vastu, aga see, et see oli Tallinnas, oligi nagu suur plus. Et mina ise ei ole Tallinnast küll pärit, aga mul on siin sugulased ja tuttavad, kellega ma suhtlen. Võitja stsenaariumiga läheb töö edasi ning sellest valmib jaanipäevaks põnev Tallinna ajalool põhinev seiklusmäng. Ja nüüd on kätte jõudnud aeg vaadata üle ilmaprognoos, et saada teada, mis meil Tallinnas kolme järgneva päeva jooksul õues toimub. Teisipäeva öösel on pilves selgimistega ja sajuta ilm. Puhub lõuna ja edelatuul, õhutemperatuur langeb 0-2 kraadini. Teedel on libeduse oht. Päeval on pilves ilm, pärast lõunal sajab lund ja lörtsi, õhtul läheb sadu üle vihmaks. On jäite oht. Õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves ilm, sajab vihma ja lörtsi. Puhub kagutuul 5-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Hommikuks nõrgeneb. Õhutemperatuur on +1-+2 kraadi. Päeval on pilves selgimistega sajuta ilm, puhub lõunakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1-+2 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves ilm, sajab lund ja lörtsi. Õhutemperatuur on 0-+1 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lund ja lörtsi. Õhutemperatuur on +1-+2 kraadi. Ja sellised saidki tänased Tallinna uudised. Oleme taas eetris homme kell 18.15. Meenutan teile, et meie lood on kõik ka järelvaadatavad veebilehel pealinn.ee ja saate meile jätkuvalt ka kirjutada aadressil tallinnauudised@pealinn.ee. Kena õhtu jätku ja kohtumiseni juba homme!